Chosen one, namhlanje Sunday. Lemini lena special kumuntu wonke. Lemini lena nditsho noba awubelieve kwiinkolo ngeenkolo ezikhoyo apha emhlabeni, kodwa le imini yothotyelwa, and sonke siyayazi lonto leyo. Nditsho noba ukweyiphi na level of your awakening, there's something special and unique about elanga kuthiwa Sunday. That's why nam ndithanda ulithobela, ndizohlala kanjena ndithi makhe ndivuselele abantu bam, ndikhe ndibane ndibakhumbuza ubana noba siyintoni na okusalayo, there was a creator. Whoever that creator is, wayehlale khona. Namhlanje ke ndithi makhe ndizoniqaphulela kwizifundo endandikhe ndakuzo mna apha ebomini, apha endleleni yam ye-awakening. Kukho izinto endandizithetha kum for 4 years, ndizikhumbuza uba ungubani kwaye uyintoni, kutheni kunjena nje. Kukho iquote endandiyithanda ethi, our greatest fear is not that we are inadequate. Our greatest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that fears us the most. Ithini le ntetha? Ithi le ntetha, our deepest fear, okona koyika kwethu, it's not because asinako ukuba yinto or ukwenza izinto ngobuthina, but eyona fear yethu ngamandla esinawo angaphaya esiwavayo apha ngaphakathi kwethu, kwaye asoyiki bomnyama ngathi ububi obuthina. Eyona nto siyoyikayo yi-light yethu. Ithini ke lento xa ibekwa nge-simple terms? Ithi, it's not xa usoyika awoyiki kufeyila, awoyiki kusucceeda, but woyika le power and brilliance that you have within you. Yiyona nto yoyikayo. Woyika la mandla unawo, ubethwa luvalo mani xa utshintsha izinto ebomini bakho. And you were born bethunana ukuba nyhani ube ngumuntu sibonise obubu wena. You were born to shine. So give yourself permission to see okukhazimla kwakho. Khawusibonise okukhazimla kwakho. Ukhumbule ukuba ukukhazimla kwakho akhange nje kube khona, kusukela straight from your ancestors and the creator. Ukuba uthi ngubani creator, nguwe higher self or ngubani kuJesus, kukuwe, but you must know ukuthi le light lapha phakathi kwakho that you have to uyilayite ebomi ezimpilweni zethu ilapha kuwe ngaphakathi. Ndizothi kuwe awoyiki bomnyama, awoyiki kufeyila, awoyiki kuhlekwa, awoyiki into, woyika nje wena uba ube sisiqhamo ebomini. Ndizothi ke khawukuzinike permission man, khawukuphakame, uphakame bethuna. Ndizamane ndiyishumayela lento yorubana funeka ube brave ngegift yakho. Igift yakho is the light that you're gonna shine upon my life. Your gift is the medicine that is gonna turn iphilisa esisilonda silapha kum. Ndenzani ngoku? This is the gift, healing others. Andizanga zokuthatha iflowers zasemhlabeni, andizanga zokuqhwatyelwa, andizanga zokunikwe awards for what I'm doing, but I'm here to shine my light upon your life. Nawe ke khawukusinike okukhanya kulapha phakathi kwakho. Ukhumbule, your deepest fear is not that you are inadequate, but your deepest fear is that you are powerful beyond measure. Sisibane sakho usoyikayo, awukoyiki ubumnyama obuphakathi kuwo. Shine through so that nezo fears zithi go away. Mandinishiye mzu wasekhaya, mandimshiye mzu ntsundu, ma-Afrika mahle. Ndiyanicela bethunana, njengoba nibona nakwipolitiki kuthiwa
umuntu ipresident yase-Afrika la tata waselizweni engafuna ulibiza, licala bethunana makholwa wonke umuntu sidibaneni sithandazeni baphahla baphahlayo niqhumisa into eziqhunyiswayo bethunana silikhuselela lizwe asinokwazi ukuluza again ishape kule mpilo yase-Afrika. Love and light family, peace out.